Jetzt geh weiter und stell di nit so an. Dir passiert schon nix. Ja mei, Lorenz, wennst mich halt a bisserl fürchtst. Warum denn? Psst, nit so laut. Burgl, du brauchst di doch nit firchten. Ich bin doch bei dir. Ich versprich dir, es werd dir nix passieren. Und warum hast du dann ganz kalte Händ? Und britschelnass sin se aa. Das kommt davon, weil... Weil was? Weil ich mir vorhin am Gletscherbach die Händ gewaschen hab. Meinst du, sie is daheim? Ich weiß nit. Kann ich einmal klopfen? Bist narrisch? Ma sagt doch, dass ma sie nie aufscheichen darf. Und die Hütten darf ma aa nit berühren. Ma verzählt sich, dass jeder, der da neigeht, in einen schwarzen Gockel verwandelt wird. Und du glaubst so was? Ich mein, allerweil, dir is das aa nit ganz geheuer da. Geh, bin doch ein gestandenes Mannsbild. Hab doch keine Angst vor so einer Hex. Psst, Lorenz, das darf ma doch nit so laut sagen. Deine Mutter hat selber gesagt, man darf einer Hex nie sagen, dass se Hex is. Sonst werd's ganz furchtbar bäs und verzaubert di in einen Drache. Das kann sich die Hex bei meiner Mutter dann gleich sparen. Die is schon Drache genug. Lorenz, red nit immer so über deine Mutter. Sei froh, dass du überhaupt eine hast. Ich wär froh, wenn ich jemals eine gehabt hätt. Da bin ich mir nit so sicher. Ich glaub, ich hör was. Was hörst denn? Na, war doch nix. Falscher Alarm. Herrgott, das Gezirpe und Gegurre da im Wald, das macht mich noch ganz narrisch. Bei jedem kleinsten Knackser mein ich, die alte Buckelwale kommt aus ihrer Hütte geschossen und spritzt mir irgendein Teufelszeug in die Lätschen. Red nit so daher, da krieg ich gleich richtig Angst. Hey, Madel, du zitterst ja richtig. Komm her. Schau, ich glaub, sie is ja gar nit drin in ihrer Hütte. Sonst war se schon längst rausgekommen. Weißt du was? Ich nemm di jetzt ganz fest in den Arm und dann geht's gleich wieder gut. Hm? Ach, Lorenz, di, wenn ich nit hätt, dann... Dann? Dann hätt ich einen anderen. Was, was, was? Das war doch bloß ein kleiner Scherz. Du weißt doch, dass du der Einzige für mich bist. Ja, das möcht ich ja gehofft haben. Und du meinst wirklich, dass sie uns mit ihrer Hexerei helfen kann? Dass mir zwei heiraten können? Wir heiraten? Wer redt denn da vom Heiraten? Aber Lorenz, ich hab gemeint... Eine kleine Retourkutschen für grad eben. Du bist ein gemeiner, hinterfotziger, widerlicher, süßer Lirber. Jetzt glaub ich, kommt wirklich wer. Ach was, das hast vorher auch schon geglaubt. Spinnert, gib mir lieber noch ein Busserl. Der Herr sei mit euch. Ja, leck mich doch am Arsch! Und mit deinem Geiste war die richtige Antwort gewesen. Und mit deinem Geiste. Wenigstens eine hat noch einen Anstand und eine Gottesfurcht. Geh, Hochwürden, Sie können uns doch nicht so erschrecken. Da bleibt einem ja fast das Herz stehen. Und was meinst du, was bei mir stehen bleibt, wenn ich zwei Nichtverlobte da rumpuzzeln sehe? Aber was bei Ihnen dann stehen bleibt? Trotz Zölibat? Keine Ahnung. Lorenz! Du hast eine ganz freche Goschen, aber der Herr wird dir vergeben. Kommst ja aus einem Hof hinaus, der wo noch weiß, was Sitte und Anstand bedeutet. Stimmt. Und nicht zu vergessen die vielen und großzügigen Spenden von meinem Vater, jeden Sonntag im Klingelbeutel. Ohne sein Geld war mein Alter nur halb so viel wert für die Gemeinde. Mein lieber Sohn, die katholische Kirche war noch nie bloß aufs Geld aus. Das merkst dir. Oh, Entschuldigung, Hochwürden, das war jetzt net so gemeint. Schon recht, mein Kind. Ich weiß ja, dass du nicht nur in einem anständigen, wenn auch armen Haus aufgewachsen bist, sondern auch regelmäßig in Kirch gehst. Im Gegensatz zu dem Heustadel-Casanova da. Eha, eha, eha. Herr Oberbischofskardinalsministrant, des nemmer zurück, gell, oder? Oder was? Oder ich! Oder gar nix, Herr Pfarrer. Der Lorenz macht bloß en kleiner Scherz. Du kannst di doch net mit dem Herrn Pfarrer kappeln. Hast du gar ko Gottesfurcht? Gottesfurcht scho, aber ko Angst vor seinem irdischen Personal. Willst di du vielleicht mit em Klerus anlegen? Des kannst haben. Geh her, wennst di traust. Du warst net der erste Rotzleffe, der e paar hinter die Ohrwascheln gekriegt hat von mir. Wenn Sie glauben, ich scheiß mir in die Hosen, bloß weil Sie ein Pfarrer sind, dann haben Sie sich geschnitten. Lorenz, spinnst jetzt? Lass das sei. Burchel, lass mich. Das ist Männersach. Du Bürscherl amo, geh her, kannst e saubere katholische Watschen haben. Sie Kanzelkasperl, Sie! Du windiges Zwetschgenmanderl! Stammtischprediger! Du Fensterl Don Giovanni, du! Aufhören! Lorenz, lass aus! Um Himmels willen, das ist doch unser Pfarrer! Hilfe! Warum hilft denn keiner? Was ist denn da für ein Hosenlosen los? Ja, seid ihr von allen bösen Geistern verlassen? Ihr weckt mir meine ganzen Kobolde auf. Und wen haben wir denn da, der sich da so dreist traut vor meiner Hütten? Ah, den Bichelbauer Lorenz. Oder wie ich den nenn, den Busselbatzi von Fensterlhausen. Au, au, Walli, bitte net so fest ziehen. Reißt mir doch mei Ohrwaschel aus. Und, war das ein Problem? Ja, freilich, das brauch ich doch noch. Sonst kann ich doch nix mehr hören. Du hörst doch sowieso net auf das, was andere sagen. Und außerdem brauch ich grad ein kleines Zaubertrankerl gegen Schwerhörigkeit. Da kann ich ein frisches Ohr von einem unbefleckten Jüngling gut brauchen. Unbefleckt? Dass ich net lach. Na, und wen haben wir denn da? Den Herrn Pfarrer. Oder wie ich den nenn, der Segenssalberer aus Beichtstuhl Beuren. Mei Walli, lass mei Ohr aus. Bittschön, das tut ja weh. Ja, dei Ohrwaschel is sicher das unbeflecktere von euch zwei. Aber mit dem Jüngling haut's halt nimmer so recht hin. Ich seh schon, eure Lauscher taugen nix für mein Zaubertrank. Oh. Ah. Mei, hast du einen Zug drauf. Das muss man dir lassen. Lenz, tut's noch weh? Geh, das bissel macht mir doch nix aus. Gestandens Mannsbub kennt keinen Schmerz. Du bist ein richtiger Held. Held? Das werden wir ja gleich sehen. Komm einmal her zu mir. Oder hast du Angst, du Held? Ah, ich hab doch keine Angst. Schon gar nicht vor so einem alten, runzligen Weib wie dir. Ja, dann kannst mir ja dei Hanterl geben. Gib schon her, ich werd's dir net abhacken. Ich hab heit keinen Appetit auf frische Burschenfinger. Ich will bloß ein bissel drin lesen. In meiner Hand? Ah, da werd net viel drinstehen. Jetzt gib's ihr schon. Vielleicht steht ja was über uns zwo drin. Du weißt schon, wegen dem, weswegen mir eigentlich da herkommen sind. Du meinst, da steht vielleicht drin, wie mir zwei heiraten können? Heiraten? Hab ich das da richtig verstanden? Ja, das haben Sie richtig verstanden, Herr Pfarrer. Aber bittschön, sagen Sie nix meinem Vater oder die Leit vom Lorenz. Der Bürgermeistersohn und das Waisenkind vom Kartoffelbauer, das geht ja nie. Vielleicht ja doch. Vielleicht ja doch, vielleicht auch net. Vielleicht ja früh, vielleicht ja spät. Vielleicht schon heut oder erst morgen. Vielleicht bringt's Freud, vielleicht bloß Sorgen. Ja, gib schon her deine Griffe, sonst kann ich gar nix lesen. Aha. Ja. Und? Steht was drin? Ja, dass er sich heit noch net die Händ gewaschen hat. Falsch. Die hat er sich vorhin grad im Gletscherbach gewaschen. Das stimmt. Woher weißt du das, Buckelwalli? Berufsgeheimnis. Und weiter kann ich sehen. Was über unsere Zukunft? Ja, dass ihr euch morgen auch wieder die Händ waschen werdet. Leider sind heit zu viele störende Strahlungen da, weswegen ich die Zukunft nur verschwommen sehen kann. Haben Sie das gehört, Herr Pfarrer? Ihnen die katholischen Strahlungen stören. Sei statt, Walli muss sich konzentrieren. Aber aus der Vergangenheit kann ich was sehen. Und das ist noch gar nicht lang her, das war erst letzte Nacht. Letzte Nacht? Ah, da kann nicht viel sein, da hab ich geschlafen. Ja, das schon, aber du warst nicht allein. Was? Lorenz, ist das wahr? Geh, Schmarrn, na, du siehst ganz deutlich. Du bist nie allein, wenn du in deinem Bettstadl liegst. Was soll denn das, Burgl? Burgl, das darfst du nicht glauben. Ich hab kein anderes Madel außer dir. Ja, wer redet denn von einem anderen Madel? Sodom und Gomorra. Sag einmal, spinnst du? Jetzt lass meine Hand wieder aus! Willst du leugnen, dass du jede Nacht eng umschlungen, Arm in Arm einschlafst? Ja, das ist gelogen! Mit wem denn? Ha? Mit deinem Kuscheltier. Was? Mit einem Stoffviecherl. Es ist wahr. Also so was brauch ich mir doch nicht sagen lassen. Ich geh doch nicht Arm in Arm mit meinem Lamperl ins Bett. Lamperl nennst du so? Mei, ist das lieb, da mag ich dich ja gleich noch viel mehr. Jetzt lasst mich doch alle in Ruhe. Ich geh jetzt heim und wenn du mich wirklich gern hast, Burgl, dann kommst du mit. Wart doch, Lenzi, das macht doch nix. Madel, wart! Komm später noch mal vorbei, wenn ich wieder alloa bin, dann kann ich euch schon helfen. Ich und alloa zu dir in den Wald? Ich weiß nicht. Wird dei Schaden nicht sei, Kind. Vertrau mir. Also gut. Du wirst mich schon nicht fressen. Ich friss keine Anständigen, Madel. Nur Pfarrer. Hä? Wenn er nicht zach ist. Jetzt renn deim Lorenz schon nach. Für Gott, Herr Pfarrer, und gelobt sei Jesus Christus! In Ewigkeit. Amen. Und ein schöner Gruß an sein Lamperl. Mei Walli, Walli, was hast du da wieder gemacht? Hexerei. Ach, es gibt keine Hexerei nicht. War die Kirch aber lang anderer Meinung. Wir sind aber nimmer im Mittelalter. Ja, da bin ich mir manchmal nicht so sicher. Was willst du denn überhaupt bei mir im Wald? Bist ja schon seit Jahren nimmer da gewesen. Das muss ja was ganz was Wichtiges sei, wenn's di zu mir hertraust. Brauchst ein kleines Zaubertrankerl gegen Hämorrhoiden. Woher weißt du das von meine Beschwerden? Ja, diesmal war's bloß Geraten. Aber wenn einer so verkniffen ist wie du, dann kann er bloß was am Hintern haben. Walli! Jetzt gstell dich nicht so. Hat ein Pfarrer keinen Hintern? Ich bin wegen was ganz anderem da. Dann red. Gefällt dir eigentlich dei alte Hütte noch? Was ist denn das für eine Frage? Ja, ich mein halt, dass die Behausung eher einer Bruchbude gleichschaut. Und ein bissel klar ist doch sicher auch, oder? Seit wann interessierst denn du dich für mein Häusl? Magst mit einziehen? Wird halt ein bissel eng. Schmarrn. Dass wir zwei zufällig miteinander im Waisenhaus aufgewachsen sind, das glangt schon. Aber ich find halt, du hast was Besseres verdient. Willst du mir eine neue Hütte bauen auf Kosten von der Kirch? Na, baut war's schon. Welches Haus in deiner Gemeinde steht denn grad leer? Ja, es ist ja nicht direkt in der Gemeinde. Weißt, das liegt so traumhaft schön. So was haben wir ja gar nicht da. Wo war denn das Traumhaus? Nicht weit weg. Bloß halt drin. In die Berg. Aha. Das ist also gar kein Haken. Das ist eine ausgewachsene Harpuna. Magst du die Berg nicht? Ganz im Gegenteil. Aber darum geht's nicht. Ich wär nämlich das blöde Gefühl nicht los, dass dir einzig und allein darum geht, dass du mich loswirst. Hab ich recht? Wundert's dich vielleicht? Du bist halt einmal die Dorfhex und jagst die Leit Angst ein. Und dass ich als Pfarrer nicht viel halt von deine unchristlichen Rumspuckereien, das ist ja kein Geheimnis nicht. Du, wir kennen uns von klein auf und haben als Kinder viel gestritten. Wir sind halt grundverschieden. Deswegen war's besser, dass du das endlich einsiehst und weggehst von da. Erstens haben wir nicht gestritten als Kinder. Du hast einfach nur blärt, wenn ich dich im Schwitzkasten gehabt hab. Und zweitens ist es doch nichts Neues, was du mir da predigst. Ich hab dir versprochen, dass ich mich aus dem Dorfleben raushalt. Und das tu ich auch. Was kann ich dafür, wenn die Leut zu mir in den Wald kommen und mich um Rat fragen? Es spricht sich halt rum, dass ich manchmal mehr für sie tun kann, als wie der Bader oder du mit deiner Rumbeterei. Also, warum bist du ausgerechnet heut zu mir gekommen, um mich davon zu jagen? Ja, ich hoff, du kommst zur Einsicht und verschwindst. Aber das hätt ich mir denken können, dass du wieder stur bleibst. Wieso? Ich hab doch noch gar nicht gesagt, ob ich auf dein Angebot eingeh. Heißt das, du überlegst es dir noch? Für die gern. Ich überleg's mir. Dank dir, Walli, dann hab ich dir ja Unrecht da. Du, das tut mir wirklich leid. Ja, dann mach ich mich mal wieder auf den Weg, gell? Du, Johannes. Ja, Walli? Ich bin fertig mit dem Überlegen. Ja? Ich bleib da. Zefix! Nicht fluchen, Hochwürden, sonst kommt der Teufel und holt dich in die Höll. Oder gibt's den Teufel auch nicht? Das hätt ich mir denken können. Du bist und bleibst eine Hex. Ich hab gemeint, es gibt keine Hexen. Ich bin's bloß, der Kartoffelbauer. Ah, der Kilian. Oder wie ich di nenn, du hast nix vom Kartoffelacker. Grüß di, Buckelwalli. Ich hoff, ich stör di net bei irgendwelche Hexereien. Na, du störst mich bei gar nix. Geh nur her zu mir, ich beiß net. Ich weiß, ich kenn di ja schon lang genug. Ich bin bloß e bissel vorsichtig. Was is denn des für e greisliche Brüh? Muss des wer saufen? Der alt Moser. Ja, pfui Teufel. Ah, des riecht ja wie e verfaulter Ratz. Ratz is keiner drin, da hätt's e andere Wirkung. Da war's e Mittel gegen Schweißfüß. Hast Schweißfüß? Ich? Net einmal des hab ich. Was führt di her zu mir? Bist krank, hast e Leiden? Krank bin ich net, aber e Leiden hab ich schon. Walli, du musst mir helfen, du bist mei einzige Hoffnung. Du und dei Hexerei seid des Einzige, was mir noch helfen kann. Dann setzen wir uns jetzt mal da nüber und du verzählst mir deinen Kummer. Ach, Walli. Ich brauch e Wunder. Heuer schaut's ganz schlecht aus mit der Kartoffelernte. Ja, 's Frühjohr war zu trocken, der Sommer war zu nass. Meine Kartoffeln schauen eher aus als wie kleine runzlige Schusser. Es is e Katastrophe. Und ausgerechnet in dem Jahr. Warum grad in dem Jahr? Is was Besonders? Ja, die Burgl, meine Tochter, die wird heuer noch volljährig. Ja, und auf dem Sparbüchel, das ich für sie angelegt hab, wie ich es als kleines Wutzerl vor meiner Haustür gefunden hab, is praktisch nix drauf. Und wenn ich es jetzt so sieh, fast erwachsen, puizsauber und anständig, denk ich mir oft, schad, dass es net meine eigene Tochter is. Aber du bist doch wie ein richtiger Vater zu ihr. Das stimmt. Sie is auch das Beste, was mir je in meinem Leben passiert is. Und grad weil sie so wunderbar is, muss ich das Geld zusammenbringen. Aber es schaut schlecht aus mit der Ernte. Ja, und Steuer is auch schon längst fällig. Walli, Walli, du musst was zaubern. Kilian, das is net so leicht. Ich weiß net, ob's dafür einen Zauber gibt. Du musst es aber schaffen. Du bist meine einzige Hoffnung. Wenn du das net hinbringst, dann weiß ich net, was ich tun soll. Verzweifel net, Kartoffelbauer, mir wird schon was einfallen. Oh, warum kannst jetzt du bloß net richtig blöd sein? Wie meinst du jetzt das? Die dümmsten Bauern haben die größten Sorgen, ich weiß schon. Du bist net dumm. Du bist ein guter und rechter Kerl. Ich werd dir schon irgendwie helfen können. Großes Hixel, Haxel, Hexen, Ehrenwort. Ich dank dir recht schön, Walli. Wenn du jetzt richtig hext, nachher wird alles wieder gut. Ja, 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 beruhig dich nur. Ich hol dir jetzt einen Kräuterschnaps, der is gut für die Nerven. Und ich kann auch einen brauchen. Wenn's was helfen tät, dann saufen die sogar das grässliche Zeigel da zusammen. So, Buckelwalli, jetzt bin ich wieder da. Ja, Burgl, was machst denn du da? Vater, was machst denn du da? Ich? Ich hab zuerst gefragt. Ja, brauchst einen Zauber gegen Stottern? Na, ich hab mich bloß verlaufen, Vater. Ich hab gemeint, der Weg durch den Wald is vielleicht e Abkürzung. E Abkürzung? Seit wann is denn der Weg an der Hexenhütten vorbei kürzer? Hexenhütten? Was für Hexenhütten? Ach so, is des da die Hütten von der Buckelwalli? Schau, das hab ich gar net gewusst. Was man net alles so Interessants findt, wenn man mal einen anderen Weg geht. Mei Madel, wennst grad e bissel besser liegen kannst. Ich lieg net, ich bin... Ach was, du hast mich erwischt. Genau, und jetzt sagst du deinem Vater die Wahrheit. Die Wahrheit. Die ganze Wahrheit. Auch wenn ich's mir schon denken kann. Du weißt, warum ich da bin? Natürlich. Kenn dich ja gut genug. Schau, Madel, ich weiß doch, dass du dir genauso viel Sorgen um unsere Ernten machst als wie ich. Ja, genau, die Ernte. Ach, Vater, jetzt hast du mich mal wieder völlig durchschaut. Ich kann einfach nix vor dir verheimlichen. Ich bin ja ein schlauer Vater. Auf alle Fälle bist du der beste Papa auf der ganzen Welt. Ja, da wird mein Schnaps wohl nimmer benötigt, wenn man so liebe Busserl kriegt. Wer is denn das junge Madel? Das is die Burgl, meine Tochter. Ja, komm, gib der Walli die Hand. Ja, sie tut dir schon nix, geh zu. Denk dir nix, Dirndl. Ich versteh schon, wenn man alten Hex wie mir net gern die Hand gibt. Besonders wenn man ihr noch nie vorher begegnet is, gell? Ja, richtig. Wir sind uns ja noch nie vorher begegnet. Wir auch. Sie is ja so schüchtern und brav und sie hilft mir recht viel daheim. Und macht mir sonst nur a Freud. Ja, sie hat aa keine Gschichten mit so irgendwelche Baziburschen. Und is immer ehrlich. A Wundermadel is direkt. Hör jetzt auf, Vater, und lass uns jetzt schee hoamgeh. Was, ihr wollt schon geh? Und was is mit dem Kartoffelzauber? Ja, kannst du den heit schon mache? Nein, natürlich net, aber anfange müss ich das schon. Und wenn ich mir's recht überleg, dann brauch ich di zwar net, aber die Anwesenheit von deim Madel war schon sehr hilfreich. Was sag ich, die ist sogar zwingend notwendig. Wie das? Ich glaub net, dass ich dir das erklären muss. Also jetzt verschwind. Und in einer halben Stund kommt die Burgl dann nach. Ja, Madel, kann ich di allee lassen? Hast du keine Angst? Geh ruhig. A bissel fürchten tu ich mich schon, aber wenn's dir und der Ernt was hilft, dann bring ich gern das Opfer. Also gut, nachher mach ich mich wieder auf den Weg. Pfiat di Gott, Burgl. Und schon einmal vergelt's Gott für dei Hilf. Madel, kommst nachher gleich heim, gell? Du kannst ja liegen, ohne rot zu werden. Ich bin stolz auf dich. Ich weiß aa net, woher ich das hab. Muss wohl von meine richtigen Eltern sei. Wer sei Kind aussetzt, is sicher a Meister im Liage. Wer weiß das schon. Und außerdem, ab und zu ein kleiner Schwindel hat noch keinem geschadet. Flunkern is aa a Sünd. Morgen geh ich gleich zum Pfarrer zum Beichten. Ja, da bist du an der richtigen Stell, wenn's ums Schwindeln geht. So, was willst du jetzt von mir? Ah ja, du willst den Bichelbauer Lorenz heiraten, stimmt's? Er is so a lieber, netter, schneidiger, gscheiter, kräftiger, ehrlicher. Hör nur grad auf, sonst verschauk ich mich ja noch in den Burschen. Aber für seine Leit bin ich zu arm und für meinen Vater san die Bürgermeistersleit zu großkopfert. Und der Lorenz hat ja aa grad net den besten Ruf, was Madeln angeht. Aber das is alles vorbei. Das hat er mir bei Allerheiligen geschworen. Dann is sicherlich richtig, wenn er das schon geschworen hat. So, und jetzt setz dich mal daher und streck mir deinen linken Fuß her. Den linken Fuß? Was hat der mit dem Heiraten zu tun? Frag net lang, lass das mei Sach sei. Her damit. Aber die san jetzt net gewaschen. Mach dir keine Gedanken. Wer den Hintern vom alten Moser kennt, den haut nix mehr um. So, jetzt schauen wir einmal. Bist du noch Jungfrau? Freilich bin ich noch Jungfrau. Was für a Frag. Gut. Dann muss ich dir jetzt ein bissel von deine Zehennägel abschneiden. Sind eh schon zu lang. So, wer sagt's denn, schon wieder was drin? Und jetzt schmier ich dir noch eine Hexensalbe drauf. Darfst net erschrecken, werd ein bissel kalt. Ah! Und jetzt der Zauberspruch. Jungfernfuß und Engelshaar, Amors Pfeil und Hopsasa, schmeißt herab die Hochzeitskränz auf die Burgl und den Lorenz. Der war schon mal besser dicht. Ja, wurscht, Hauptsach's hilft. War das jetzt alles? San mir schon fertig? Fast. Du darfst jetzt den Fuß 3 Tage lang nur mit dem Wasser aus einer Quelle waschen, die auf eurem Grund entspringt. Ich hoff, ihr habt so eine. Bloß die Quellen mit dem kreisligen Wasser. Die Bitterquelle. Die entspringt doch bei uns gleich hinterm Haus. Aber das Wasser kannst net trinken, so kreislich schmeckt es. Und stinken tut's nach Pest und Schwefel. Du sollst es auch nicht trinken, du sollst deine Füße drin waschen. 3 Tage lang, verstanden? Ja, wenn's sein muss. Wann wirkt denn der Hochzeitszauber? Ja, das dauert natürlich ein bissel. Außerdem müssen wir das Ganze jetzt ein Jahr lang jeden Monat nachts bei Vollmond wiederholen, sonst hilft's nicht. Heißt das, dass ich jetzt ein Jahr lang zu dir muss? Bis dahin bin ich ja alte Jungfer und der Lorenz sucht sich eine andere. Geht das nicht schneller? Na. Es sei denn. Ja? Es sei denn, es gab einen ganz einen wichtigen Grund. Dann kannt ich die Angelegenheit beim Hexensabbat in der Walpurgisnacht der Oberhex vortragen. Aber wie gesagt, dazu braucht's einen ganz einen triftigen Grund. Und wenn's der Lorenz ernst mit dir meint, dann halt er das schon aus. Und wenn nicht? Dann hilft auch kein Zauber nix. Na gut, wenn's meinst. Was kostet denn das Ganze? Für die gar nix. Du bist am Kartoffelbauer sein Findelkind. Da hat man einen Zauber frei. Aber du kanntest mir dafür einen Gefallen tun. Gern, was denn? Ich bräucht ein paar Neuigkeiten aus dem Dorf. Und du weißt, dass keiner gern mit mir redet. Was willst denn wissen? Ich hab en Traum gehabt und da ist mir so ein kleiner rothaariger Kobold erschienen und der hat mir verzählt, dass euer Pfarrer irgendwelche Pläne hat. Weißt du da mehr? Na, mir fallt da nix. Halt, da gibt's doch was. Aber ich weiß net, ob das so e Neuigkeit is. Was denn? Der Bürgermeister hat die Idee gehabt, dass ma aus unserm Dorf, damit mehrer Leit zu uns herpilgern, en Wallfahrtsort mache kannt. Das war gut für den Fremdenverkehr, hat er gesagt. Ein Wallfahrtsort? Braucht man dazu nicht irgendein Wunder oder eine Heiligenerscheinung? Ja, das hat der Pfarrer aa gesagt. Und deswegen liest der Hochwürden jetzt alle Chroniken und Bicher, um en Hinweis auf ein kirchliches Ereignis zu finden, das ma dafür hernehme kannt. Allerdings hat er aa gesagt, dass... Was? Dass zu einem Wallfahrtsort ko... Ko Hex im Wald passt. Stimmt's? Ja, stimmt. Aber bei der Bürgerversammlung hat der Pfarrer gemeint, er darf sich des Problems selber annehmen. Des Problems? Bin ich jetzt bloß noch ein Problem? Na, das ist ja wohl das Letzte. Früher haben sich die Leute noch geforchtet vor mir. Und jetzt bin ich bloß noch ein Problem. Dank dir recht, Burgl. Du musst jetzt gehen, ich hab noch was zum Tun. Und wie schaut es jetzt aus mit der Kartoffelernte? Ach so, das muss ich auch noch machen. Ja. Sag einmal, habt ihr die Bitterquelle schon mal amtlich untersuchen lassen? Na, wieso? Ach, nur so. Wart, wenn ihr frisches Quellwasser braucht, könnt's jederzeit kommen und eins holen. Du bist ja kei Hex, sondern ein Engel. Na, hätt ich Flügel und bräucht keinen Besen zum Fliegen. Also jetzt verschwind endlich. Schau dir den Pfarrer Bazi an. Ah, Philippus, bist wieder da. Hast du das gehört? Der will uns da weg haben. Aber net mit der Buckelwalli. Mir bleiben da. Und wenn er noch so viel Wunder im Dorf findt. Und wem tat es auch schon helfen? Bloß der Gemeindekasse und Bürgermeister Bichelbauer mit seiner Dorfwirtschaft. Wenn einer Geld braucht, dann der Kilian und die Burgl. Walli, Walli, du denkst schon wieder was ganz Verreckts. Ein Wunder braucht's. Philippus, ich bin e Hex. Ich sag's da. Also glaubst das na? Das is ja net zum Erwarten, seid ihr endlich auch schon da. Mei, Bichelbauerin, musst schon entschuldigen, aber die Karin, die macht sich ja fast in die Hosen vor lauter Angst. Ich muss gar nix entschuldigen. Und die Kauerin soll sich net so haben. Die Kopfschmerzen hat mir die Buckelwalli auch wegzaubert. Ja? Und jetzt hol ich 's Trankerl ab, dass ich gegen die Hämorrhoiden, nein, also gegen die Schusser am Hintern von meinem Schwiegervater braut hat. Ja? Und das hilft gewiss auch. Also, da muss ich der Moserin recht geben. Bis jetzt hat ja jedes Mittel funktioniert, was mir Buckelwalli gegeben hat. Hast du auch schon was hexen lassen, hä? Ja, mei. Ja? Als Salben gegen Falten zum Beispiel. Okay. Ja? Aber hergenommen hast die noch net. Ihr seid vielleicht so blöde Weiber, glaubst du das? Is ja gut. Ich weiß doch auch, dass die Hexerei was hilft, sonst war ich ja gar net da. Weiß der Bürgermeister, dass du da hergehst, hä? Ja, bist du narrisch? Und der darf auch nix erfahren und der Pfarrer auch net. Und wenn eine von euch Weiber 's Mei aufmacht, dann aber. Na, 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 na. Kein Sterbenswörterl werd verraten. Mein Alter, der darf mich gescheit zusammenschimpfen, wenn der erfahren hat, dass ich da hergegangen bin, wegen meiner Verstopfung. Ja, aber wo is denn die Hex jetzt? Du, ich hab e Idee. Wenn Buckelwalli grad net da is, dann lasst uns doch einmal neischauen, ha, was meinst, ha? Ja. Da einigehn? Ja. Na, na, gar nie. Keine 10 Ros bringen mich da nei. Jetzt sei doch net so feig. Das is doch e gute Idee von der Moserin. Also gut, wann's di net traust, dann bleibst du draußen und wartst und passt auf, ob sie zurückkommt. Ja, is e gute Idee. Karin, du gibst Obacht und mir zwo schauen uns drin e bissel um. Jetzt geh weiter, kimm. Na, nidder, nidder, das kennst doch net mache. Ich mach mir ja in die Hosen. Ja, dann war das Problem mit deiner Verstopfung auch schon gelöst. Ja. Also du bleibst draußen und wartst. Jetzt hab di net so. Und wenn sie was riert, dreimal pfeifen, verstanden? Dreimal pfeifen, jawohl. Auf geht's, Moserin, hinein ins Vergnügen. Du gehst zuerst eine. Wieso ich? Weil ich die Bürgermeisterin bin und du bist leichter ersetzbar. Oh, um Gottes Willen, um Gottes Willen. Mei, wenn das bloß gut geht, die sind gut. Lassen mich die da ganz allein in dem Hexenwald. Mein Gott, na, is das grässlich. Wo bleiben s' denn? Was is? Braucht es noch lang? Jetzt plärr doch net so, mir kommen doch glei. Ja, aber schickt's eich? Mei Alter, wenn das erfahrt, dann bin ich geliefert. Oh, da raschelt's. Das is bestimmt die Hex. Die kimmt jetzt und verwandelt mich in e Maus. Dann kimmt der Kater und frisst mich zusammen. Maja, ich kann ja gar net einmal pfeifen. Pfiff! Mei, wo bleiben s' denn? Grüß dich. Oh. Du bist doch die Karin aus dem Dorf. Was willst denn du bei mir? Ich bin die Buckelwalli. Hat's dir die Sprach verschlagen? Ja, das werden wir gleich haben. Hilfe! Mörder! Seltsam. Die war da noch nie bei mir. Komische Leit gibt's schon. Ah, da stinkt's ja herin, wie wenn der Teufel persönlich zu Besuch war. Oder die Bürgermeisterin. Du bist das bloß, Moserin! Gott sei Dank, ich hab schon gemeint, die Buckelwalli. Was ist? Was macht's denn ihr da? Und wer hat euch erlaubt, in meine Hütte reinzugehen? Woher weißt denn du das überhaupt? Erstens bin ich eine Hex und weiß alles. Und zweitens gibt's nur eine Bürgermeisterin, die so ein penetrantes Flitscherl Wasser als Parfüm hat. Du, aber aufpassen, gell? Das ist mein Eau de Toilette. Riechen tut's wie Eau de Klosett. Also, was habt's ihr in meiner Hütte verloren? Ja, wir haben gemeint, du bist vielleicht drin und hörst uns nicht und da wollten wir nachschauen, wo du bleibst. Schlecht gelungen. Vielleicht liegt die Bürgermeisterin besser. Ich brauch net liegen. Neugierig waren wir. Wollten halt wissen, wie's bei der Hex drin ausschaut. Und wenn's du net willst, dass man neigeht, dann musst du halt zusperren. Ja, das war wenigstens ehrlich. Ist das dein Besen? Nein, mein Zahnbürstel. Ein richtiger Hexenbesen? Kann man damit fliegen, ha? Sicher kann der fliegen. Ja. Also, jetzt raus mit der Sprach, was wollts du bei mir? Ja, ich wollt das Trankerl für meinen Schwiegervater abholen gegen die Hämo. Die Schuss am Hintern. Ja, genau. Hast du die schon fertig, ha? Ja, sicher, seit gestern, wie ausgemacht. Und die Salben, die er sich noch dazu draufschmieren soll, is auch schon fertig. Ja, gut, und ich hab dir, schau, ich hab dir den Kas und das Brot mitgebracht, so wie du gewollt hast, gell? Gut, das Moserin. Leg's nur gleich auf den Tisch in der Stube, ausnahmsweise. Da liegt da die Salben und das Trankerl. Und du, Bürgermeisterin, was willst du heut von mir? Net viel. Bin bloß mit der Moserin mitgegangen. Und außerdem wollt ich mich bei dir bedanken. Weil wie hast denn das wieder zaubert, hä? Mein Bub, der Lorenz, hat gestern Nacht zum allerersten Mal ohne sei, also weißt schon, geschlafen. Wie hast denn das wieder gemacht? Das war ein ganz schwieriger Zauber. Da müsst ich eigentlich noch was von dir verlangen. Das soll dein Schaden net sein. Ich bring dir gern wieder was vorbei. Wie wär's denn mit einem frisch geschlachten Ganserl? Gans war mir recht. Aber was ist mit der Gans? Du bist a blöde Gans. Also, Moserin, komm, packen wir's wieder. Pfiat di, Buckelwali, und nix für ungut, dass wir einfach in dei Hütt nei sind. Ja, schon recht. Aber bevor ich verschwind, hätt ich noch was, Bürgermeisterin. Was ist, Walli? Red. Ich hab letzte Nacht einen Traum gehabt und da hab ich gesehen, wie ein liebes und sittsames Madel Hochzeit gefeiert hat. Ja, was geht das mich an? Ja, wahrscheinlich war der Bräutigam dein Bub, gell? Ja, halt doch du dei Gosch und tu den depperten Besen weg. Na ja, das stimmt schon. Dein Bub war der Hochzeiter. Das ist ja ganz was Neues. Mein Bub und heiraten. Ja, alt genug ist er. Na, war die Zeit als Dorfhallodri endlich auch vorbei. Und wer ist nachher die Braut? Das ist ja das Wunderbare an der Geschicht. Die Burgl, die Tochter vom Kilian. Was? Ha! Das bangert Findelkind von den Kartoffelbauern. Na, Walli, sei mir nicht bös, aber das war eher ein Albtraum. Und der wird sich bestimmt nicht erfüllen. Weil, bevor mein Bub das Armerhausdirndl da heiratet, da schmier ich dem gestinkerten alten Moser noch sei Hinternsalben eigenhändig ein. Pfiat di nachher. Also, wie redst du über meinen Schwiegervater? Du, mein Bub, das, hör doch du mal auf. Nein, Sach gehört zum Sach, ganz einfach. Hör doch du mal auf. Auweh, das schaut schlecht aus. Da muss das Wunder, das ich vorhab, aber gut werden. Halt, Buckelwalli! Was? Ich bin's, der Lorenz. Ah, der Dorfcasanova. Dei Mutter ist grad im Moment gegangen, der müsst jetzt eigentlich noch in die Händ gelaufen sein. Fast. Hab mich grad noch verstecken können. Gar nicht gewusst, dass sie zu dir hergeht. Ja, ab und zu kommt's vorbei, aber ich glaub, sie will nicht, dass das alle erfahren. Ist halt so. Alle kommen zu mir und keiner gibt's zu. Und was willst du von mir? Fragen wollt ich dich was. Es geht um die Burgl. Ich hab gestern schon gespannt, dass du mich für einen rechten Bazi hältst, aber ich hab mich geändert. Weißt, ich mag das Dirndl so narrisch gern und es ist mein größter Wunsch, dass ich sie heiraten kann. Mir ist es wirklich ernst, Walli. Wenn ich was hab, dann ein gutes Gespür. Und ich seh dir an, dass du ehrlich meinst, was du grad sagst. Und das ist gewiss auch so. Weißt du, und deswegen wollt ich fragen, ob wir nicht irgendwas machen können, dass wir den Hochzeitszauber ein bissel beschleunigen? Wenn du mir vielleicht meinen rechten Fuß mit irgendwas Gestinkertem einschmierst und ich darf mir dann auch jeden Tag meine Füße waschen. Ja, tut mir leid, Lorenz, aber das hilft leider nix. Die ganze Wascherei hat keinen Zweck. Ja. Und wenn ich irgendwas sauf oder mir 6 Wochen die Haar nimmer kamm? Das nutzt auch nix. Bub, ich tät euch wirklich gern helfen, aber ich kann nicht. Was heißt, du kannst nicht? Du bist doch eine Hex. Und wenn bei der Burgl was nutzt, dann will ich auch was tun. Muss doch irgendwas geben, was ich machen kann. Mei Lorenz, schau mich nicht so an mit deine Dackelaugen, da bricht mir gleich das Herz. Wenn ich hexen kann, dann tät ich das schon. Was? Wenn ich hexen kann? Ja. Soll das heißen, du kannst gar nicht hexen? Ich, ja, weißt, Walli, schau mir in die Augen und sag mir die Wahrheit. Kannst du zaubern? Lorenz, lass mir meine Ruhe. Oder ich verwandel dich in einen Laubfrosch. Na, na, kein Wort glaub ich dir. Mach's doch. Ich hab keine Angst. Reiz mich nicht, sonst bist verloren. Warst nicht der erste Prinz, der sich in einen Frosch verwandelt. Ja, tu nur zu, dann quak ich dir nächtelang die Ohren voll, dass du kein Aug nimmer zumachst. Ich hab dich gewarnt. Verschwind oder ich mach ernst. Gut, dann geht's los. Adleraug und Krähenfeder. Willst immer noch nicht verschwinden? Na, ich bleib. Adleraug und Krähenfeder. Ja, das hast du schon mal gesagt. Unterbrich mich net! Adleraug und Krähenfeder, Biberblut und Rattenleber, Fliegenpilz und Eiterwein. Willst immer noch net geh? Ich will das jetzt bis zum Schluss sehen. Dann gheerst der Katz. Fliegenpilz und Eiterwein, so sollst du ein Fröschel sein! Muss ich jetzt quaken? Na, musst net. Jetzt is alles vorbei. Ich bin erledigt. Walli, Walli, das war jetzt ein beeindruckendes Spektakel, das muss ma da lassen. Kein Wunder, dass die Leit glauben, du kannst wirklich hexen. Aber ich hab's mir ja glei denkt. Jetzt is aus. Du bist schuld, wenn ich jetzt verschwinden muss. Wenn das rauskommt, bringen mich alle um. Is das net der Irrsinn, dass ich jetzt flüchten muss, weil ich net hexen kann? Wer sagt denn, dass du weglaufen musst? Da fragst du noch. Du hast doch die Leit immer noch geholfen mit deine Rumhexereien. Warum sollst du jetzt auf einmal nimmer dankbar sein dafür? Ja, weil die Leit so sind, die wollen die Wahrheit net sehen. Sie haben an mein Hokuspokus geglaubt und daten sich betrogen fühlen. Dann sollen sie's auch net erfahren. Wenigstens net von mir. Is das dei Ernst? Mei, du bist wirklich a anständiger Bua. Ich sag's dir, die Burgl hat a gutes Gespür. Aber wenn du gar net hexen kannst, dann bringt dir die ganze Fußeischmiererei von der Burgl auch nix. Mit dem Heiraten schaut's noch genauso auswegslos aus wie vorher. Net ganz. Ich hab da nämlich so a Idee, wie ma deine Eltern vielleicht umstimmen kann. Was für a Idee? Das zeig ich dir jetzt. Geh mit, dazu müssen ma a Stickerl gehen. Walli, das mit meinem Lamperl, das hat dir meine Mama verzählt, gell? Wer denn sonst? Und du glaubst, das nutzt was, wenn ma mit der da redt? Das is unsere einzige Möglichkeit, Bürgermeister. Ich hab gestern mit ihr geredt. Ja. Aber das hab ich dir schon gesagt. Ja, was is jetzt? Na geh halt nei in die Hütte und schau, ob's drin is. Walli, bist du da? Sie scheint grad net daheim zu sei. Ich hab ja net den ganzen Tag Zeit. Ich hab noch eine Gemeinderatssitzung, mein Wirtshaus is grammelnd voll. Ein bissel mehr Einsatz hätt ich schon von dir erwartet. Schließlich is es auch in deinem Interesse, dass mir ein Wallfahrtsort werden. Und es war auch net schlecht für dei Wirtshaus, oder? Buckelwalli, tu mir nix, ich bin's bloß, der Kartoffelbauer. Der hat uns grad noch gefehlt. Kartoffelbauer, kannst schon hergehen. Sind bloß mir da. Der Bürgermeister und der Pfarrer. Grüß Gott beinand. Grüß dich. Na? Was treibt denn di zu der alten Hex? Hä? Mi? Nix Besonders. Und eich? Ja, hat's Walli was angestellt, weil die Vertreter von Glaube und Gesetz vor ihrer Hütte warten? Seit wann darf denn ein armen Bauer auch schon so was fragen, hä? Jetzt reiß dich zusammen, Bichelbauer. Mir hätten mit der Walli was zum Bereden. Mir sind gewiss net wegen ihre angeblichen Fähigkeiten da. Hätt mich auch gewundert. Na ja, ich find's trotzdem ganz gut, dass du da bist. Ich hätt nämlich schon was mit dir zum Reden. Wüsst net, was so ein angesehener Großbauer mit einem mittellosen Gemüsbauern zu reden hätt. Der Großbauer nix. Aber der Bürgermeister schon. Es geht um die Gemeindesteuern, die du noch zahlen musst. Seit 3 Monaten bist du im Verzug. Ich hab einen Haufen Geduld und ich bin auch kein Unmensch, aber jetzt wird's langsam Zeit, dass du einmal ein Gei drüber wachst, hast mich? Wenn meine Kartoffeln richtig wachsen, nachher wachst auch zu dir die Steuer rüber. Aber es schaut schlecht aus zur Zeit. Ja, die Leute, die haben Ansprüche, die wollen bloß noch Riesenkartoffeln. Die Gemeinde braucht dein Geld, also wann zahlst? Bichelbauer, komm, sei gnädig. Der Kilian is ein rechter Mann, der wird schon zahlen, wenn's ihm wieder besser geht. Also gut. Ich geb ihm noch eine Woche, aber dann ist das Geld fällig. Hast mich? Was? Bloß eine Woche? Ja, wo soll ich denn das ganze Geld hernehmen? Das ist dein Problem und nicht das meine. Bring's zusammen, sonst müssen wir dich pfänden. Dann kannst gleich mein ganzes Hab und Gut samt und Grund haben, weil mehr is bei mir eh net zum Holen. Ja. Kannst du nicht machen, wo soll er denn hin? Der weiß das lang genug, das ist ein Gemeinderatsbeschluss und damit passt's. So, und das wird mir die Warterei zu blöd, ich geh. Wenn's an meiner Anwesenheit liegt, nachher brauchst net gehen. Ja. Ich verschwind schon wieder. Ich hab jetzt genug, worüber ich nachdenken kann. Pfiat Gott beinand. Pfiat di, Kilian. Und du bleibst jetzt da. Ich renn doch net fünfmal daher. Und außerdem sollt mer mal über deinen Umgang mit anderen Leit reden. Was denn für andere Leit? Ja, an Kilian zum Beispiel. Ja, is des e Leid? Du kannst doch net so herzlos sein und ihm sein Grund wegnehmen, bloß weil er grad net zahlen kann. Steuern sind Steuern. Und den sein nasser Kartoffelacker geht mich gar nix an. Das sind Verpflichtungen, denen muss jeder nachkommen. So, und jetzt verschwind ich. Du verschwindst jetzt nirgendwo hin. Gut, gut. Dann biesel ich dir jetzt vor die Füße, oder was? Hä? Ach so, hast du's gemeint. Darf ich jetzt gehen, Hochwürden, oder brauch ich deinen kirchlichen Segen? Sehr witzig. Ja. Wart, ich komm mit. Mich druckt mein Pfarrersblasen auch schon. Ja, aber pritschel mir nicht vor die Füße. Walli, das is ein richtig guter Plan. Und du meinst, dass das alles so funktioniert? Wirst sehen, das klappt. Und wann soll das Ganze stattfinden? Je früher, desto besser. Gut, dass wir grad noch den Kartoffelbauer getroffen haben und dass der uns verzählt hat, dass er vielleicht schon nächste Woche Haus und Hof verliert. Wo sind jetzt die zwei Witzfiguren, die angeblich vor meiner Hütte auf mich warten? Ah, ich sag das. Ich weiß nicht. Vielleicht is es ihnen jetzt blöd worden und sie sind wieder gegangen. Ja, is mir auch recht, dann muss ich mich nicht mit deinem sturen Vater rumscheren. Ich bin schon ganz aufgeregt, wenn ich an unseren Plan denk. Ja, aber wir brauchen unbedingt noch jemand, der uns hilft. Zu zweit ist das nicht zum Schaffen. Ja, da hast du recht. Ich muss schauen, dass die zwei größten Tratschweiber im Dorf, die Moserin und die Kauerin, um Mitternacht zur Quelle vom Kilian kommen. Wenn die das gesehen haben, wissen's am nächsten Tag alle. So, und jetzt komm schnell mit rein, dann kann ich dir den ganzen Krempel schon mal zeigen. Na, was ist jetzt? Bist du jetzt fertig? Das ist ja der reine Wahnsinn. Ich hab schon gemeint, du laufst aus. Wie kann man denn da so viel Wasser lassen? Das muss der Tee sein, den mei Köchin gekocht hat. Die Niagara-Fälle sind ein Dreck dagegen. Schon recht. Ich hab schon gemeint, mich schwemmt's weg. Jetzt lass gut sein. Um ein Haar hätte ich Katastrophenalarm ausgegeben wegen Hochwassergefahr. Wenn's nicht gleich start bist. Jetzt gibt's neben dem Schwarzen Meer und dem Roten Meer auch noch ein gelbes Meer. Ja, Ruhe, hab ich gesagt! Ist ja gut. Du, Pfarrer. Hä? Möchtest nicht doch zur Feuerwehr gehen? Ja, wen haben wir denn da? Den Herrn Pfarrer und den Bürgermeister Bichelbauer. Oder wie ich den nenn, der Großkopfer, der aus Gschwollsche Lausen. Was war denn so gspaßig? Gar nix. Hast du jetzt eine Verstärkung geholt? Ich mein halt, dass der Bürgermeister dir besser erklären kann, warum das für dich von Vorteil war, wenn's du von da weggehst. So, so. Und was sind das für Vorteile? Schau, Walli, bei uns da glaubt doch niemand mehr so richtig an deine Hexerei, ne? Bei uns sind alles aufgeschlossene, moderne Menschen, ne? Sei doch einmal ehrlich, wann war das letzte Mal jemand bei dir und hat dich mal so richtig um Rat gefragt? Hä? Weißt du nicht gescheiter, du gangst wohin, da wo die Leute vielleicht noch mehr so an diesen Unsinn glauben? Vielleicht ins Gebirg, ne? Da sind die noch nicht so weit wie bei uns da. Das mag vielleicht an der Höhenluft liegen, ne? Ja, der Sauerstoffmangel im Gehirn, ne? Der macht die Leute so ein bisschen, ja, pippidappi im Kopf, ne? Demnach bist du auf dem Mond aufgewachsen. Ich hab das gesagt, das hat keinen Sinn gegeben. Jetzt wart, ich hab dir gesagt, das ist gescheiter, als wie du denkst. Vielleicht überlegt sie sich's noch. Also gut, dann geh ich halt weg. Und wie das auf einmal? Walli, was hast du da grad gesagt? Wenn euch so viel dran liegt, dann pack ich jetzt meine Sache und verschwind. Ja, Walli. Ja, Walli, bleib da. Da, siehst, da muss man selber vorbeikommen, damit irgendetwas passiert. Walli, geh her. Geh her. Ich verspreche dir, ich finde für dich ein neues Zuhause, das wo sich gewaschen hat. Allerdings habe ich eine kleine Bedingung. Ja, Ich hab's gewusst, dass da a Haken dabei is. Was für Bedingung? Ihr müsst's mir helfen. Mir is mei Männerkraut ausgangen. Dei was? Mei Männerkraut. Das is ganz wichtig für a Mittel, das für die Mannsbilder is, die wo nimmer, na ja, ihr wisst schon. Ja, ich weiß net, was du meinst. Ja, du brauchst so a Mittel aa net. Das braucht a Mann, wenn sei kleiner Bruder nimmer mag. Der Bruder was nimmer mag? Was soll ich noch sagen? Wenn der Kompass nimmer nach Norden, sondern nur noch nach Süden zeigt. Ich versteh koi Wort net. Das is doch ganz einfach, schau, das is gar net so einfach, dass man das am Pfarrer erklärt. Wenn die Glocken größer is als wie der Schwindel. Glocken! Kompass! Von was redst denn jetzt? Also jetzt werd's mir zu dumm. Pass auf. Das, was du zuvor in der Hosen angelangt hast. Heiliger! Ja, also, mein. Bim bam. Ja. So kann man aa dazu sagen. Und dafür brauchst du das Männerkraut. Verstehe. Und wie können wir dir dabei helfen? Dieses Männerkraut kann nur von zwei gestandene Mannsbilder gezupft werden, sonst verliert sei Zauberkraft. Ach, so ein Schmarrn. Also gut, wenn's hilft, dass du dann verschwindst, dann zupfen wir's aber gleich, umgekehrt. Halt, halt, net so schnell, das kann man nur zu einer bestimmten Zeit machen. Das geht nur um Mitternacht. Ja, glaubst denn du im Ernst, dass wir mitten in der Nacht in dem Wald umeinander kreien, damit wir dir dei Grünzeug zupfen, oder was? Jetzt versteh doch, wenn wir ihr helfen, dann werd's vielleicht noch einsichtiger und verschwindt schneller als wie gedacht. Na gut. Dann machen wir's aber die Nacht, damit ich endlich mei Ruh hab. Was, gleich heut noch? Ja, so schnell hätt ich jetzt net. Die Nacht oder gar net, such dir's raus. Also gut. Dann heut um kurz vor Mitternacht. Wir treffen uns da und gehen dann gemeinsam zur bitteren Quelle. Wohin? Das sehst dann schon. Also dann, bis heut Nacht. Das is ein Gfrett, mein Lieber. Ah, na, na, na. Du kannst rauskommen, sie sind weg. Das war jetzt knapp. Ja, sag einmal, dann muss das ja alles heut Nacht noch passieren. Ich befürchte, ja. Ja, dann pressiert's. Ich geh gleich zur Burgl und sag zu ihr, dass sie zu dir herkommen soll. Na, pass auf, dass keiner was merkt. Nein, nein, pfiat di. Mei, hoffentlich geht das alles gut aus. Ich glaub, ich muss mich jetzt noch ein bissel ausruhen, wenn ich heut Nacht noch so viel vorhab. Ich leg mich jetzt da her auf die Bank und mach ein wenig die Augen zu, bis die Burgl kommt. Vielleicht träum ich ja was Schönes. Was Schönes, hab ich gesagt. Net vom alten Moser seine Hämorrhoiden. Ja, von der Burgl ihre Zehennägel, das ist besser. Ich muss mit dir reden. Ich weiß schon, ich auch mit dir. Hat der Lorenz schon geredet mit dir? Ja, schon, aber. Dann weißt du schon alles. Ja, ich weiß das. Wir müssen ein ganz ein großes Spektakel machen, dass die Leute überzeugt sind. Das ist mir gleich. Ich mach alles, was ihr wollt. Oh, Madel, du zitterst ja. Hast du so viel Lampenfieber? Ja, das brauchst nicht haben, das wird sicher alles gut ausgehen. Walli, ich brauch dei Hilf. Was ist denn los? Ich weiß nimmer ein noch aus. Das ist alles so furchtbar. Du bist meine einzige Hoffnung. Was macht dir denn so viel Sorgen? Walli, ich glaub, ich bin. Was? Ich krieg ein Kind. Ein Kind? Bist du dir da sicher? Ich glaub schon, mir ist dauernd speiübel. Na, das sind mal Neuigkeiten. Da kann ich meine Jungfernfußnägel auch wegschmeißen. Und wie kann ich dir jetzt helfen? Ich will das Kind wirklich gern haben, aber ich mag meinem Vater keine Schand machen. Drum darf das keiner erfahren, auch der Lorenz net. Ich hab mir denkt, es war bestimmt net das Schlechteste, wenn das Kind so wie ich bei einem guten Menschen aufwachst. Und jetzt hoff ich halt, dass du mit deine Zauberkräfte wen findest, der das Kleine dann nehmen kann. Jemand, der genauso anständig ist wie mein Vater. Und da fragst du ausgerechnet mich? Wenn du wüsstest, wer ich bin. Du bist die Buckelwalli, die Frau, die immer en Rat hat. Schau, Burgl. Aa wenn das Kind en guten Platz findt, vielleicht so en guten, wie du gefunden hast, und du möglicherweise in der Näh wohnst und mitkriegst, wie das Madl aufwachst, meinst net, dass das für die trotzdem schwer und hart is? Sicher, aber wenn das das Beste fürs Kind is. Und wie kommst du drauf, dass es e Madl werd? Das war nur so dahergeredt. Mir werden schon e Lösung finden. Meinst? So wahr ich die Buckelwalli bin. Du hast halt gesagt, wenn man en driftigen Grund hat, dann kann man den Heiratszauber beschleunigen. Das war doch e driftiger Grund. Ja, das schon, aber. Dann brauchet ihr das Kind net weggeben. Ihr müsset es halt so lang verheimlichen, bis dass der Zauber wirkt. Hat dir der Lorenz net gesagt, dass ich gar. Gar net was? Ah, nix. Jetzt bleibst du mal bei mir und loanst di e wengerl an. Und heit Nacht gehn mer e bissel Wunder mache. Und dann schaut die Welt morgen gleich ganz anders aus. Gell? Ich weiß gar net, was du hast. So klar san die doch gar net. Zum Schussern haben s' genau die richtige Größe. Dafür schmeckt es bestimmt hervorragend. Ich hab's probiert, selten so was Grässliches gegessen. Vielleicht gibt's ja noch e andere Verwendung dafür, außer dass ich's für mei Warzencreme brauche kann. Was willst du mit dene harten Hundshunnzten anfangen? Ich kann mir gut vorstellen, dass man sie als Souvenir verkauft. Weißt schon, die gesegnete Kartoffel. Jetzt, wo auf deinem Grundstück seit 14 Tagen so ein Trubel herrscht wegen der Erscheinung von der heiligen Barbara. Also, ich mein immer noch, dass das die heilige Afra war, aber so sicher is sich der Herr Pfarrer auch net, weil sie halt ein bissel viel Zeigel dabei gehabt hat. Ja, vielleicht hat sich die eine Heilige von der anderen was ausglichen. Also in den ganzen Krempel kennen. Ja, wo sollst du das kennen, gell? Also, da war einmal der Kelch von der heiligen Barbara, der Fichtenzapfen von der heiligen Afra, die Geigen von der Cäcilie hat's gehabt und den Kamm von der heiligen Verena. Ein bissel schwieriger wär's mit dem Brotlaib, den s' unterm Arm eingezwickt gehabt hat. Der Pfarrer meint, das kannt was von der heiligen Notburga gewesen sein. Das war halt eine ganz eine fleißige Nothelferin. Schön und gut. Aber was, bittschön, is das für eine Heilige, die sechs Paar frische Blutwürscht um den Hals hängen hat? Die Patronin der Metzger vielleicht? Seit ihrer Erscheinung kommen lauter fremde Leut zu mir. Sagst du, die von der Regierung? Ja, und sogar einer vom Bischof war da und wollt wissen, wie das alles zugegangen is. Du, und was die alles anstellen, sogar ein paar von meine Kartoffeln haben s' mitgenommen. Warum denn das? Das weiß ich auch net. Und ein bissel von meiner Erden haben s' eingepackt. Das Wasser von der Bitterquelle auch? Freilich! Für mich sind das alle Verrückte. Ja, da kannst du froh sein. Jetzt reißt sich die Gemeinde um deinen Grund. Und wenn's gut verkaufst, dann sind deine Sorgen alle vorbei. Du hast recht. Der Bürgermeister rennt mir fast die Tür ein. Der is so scharf auf mein kleines Anwesen, dass mir gleich Angst wird. Ja, das ist doch gut, oder nicht? Dann hast du noch Geld. Schon, aber ich will ja net weg von daheim. Was soll ich woanders? Das is meine Heimat. Wer weiß, vielleicht kommt ja was dazwischen. Grüß Gott beinand. Ah, grüß dich. Grüß dich, Lenz. Und was gibt's Neues im Dorf? Net viel. Die Leut sind aber noch ganz narrisch zwingst der Erscheinung. Besonders mein Vater kriegt sie nimmer ein. Die haben gestern im Gemeinderat beschlossen, dass sie bei der Quelle eine Kirch bauen wollen. Auf meinem Grund? Nix wird gebaut, wenn ich net mag. Ja, mein Alter meint, du wirst schon noch verkaufen, wenn der Preis stimmt. Bin ja froh, dass er mir wenigstens Steuer gestundet hat. Aber ich leg keinen Wert drauf, ein Geidiger zu sein. Und ich will net weg aus meinem Haus. Ja, das wird aber nicht anders gehen, wenn sich das rumspricht. Die Haufen Leute, die dann daher pilgern, die trampeln dir deinen ganzen Kartoffelacker zusammen. Ich pfeif auf den ganzen Schmarrn. Ja, dafür ist jetzt zu spät. Selbst wenn sich das als Fata Morgana herausstellen tat, dann hättst doch wieder das Problem mit der Steuer, oder nicht? Und was ist mit dem Sparbüchel für die Burgl? Hast auch wieder recht. Ich sag's ja, ich hab kein Glück. Wie es kommt, kommt's falsch. Ich bin und bleib ein Unglücksbauer. Geh, Kilian, das darfst du so nicht sagen. Schau, Du hast doch gute Freind. A liebs Techterl. Des stimmt. Bist aa a guter Kerl, Lenz. Schad, dass du so a reicher Großbauernbub bist. Sunscht war ich stolz, wennst du mol mei Burgl besuchen datst. Aber mir san halt einfach zu verschieden, do geht nix zamm. Ah ja, vielleicht kann ich se ja doch emol a bissl besuchen. Des war schee. Aber mach der kane Hoffnungen. Mei Burgl steht auf kane geldigen Burschen. So, un ich geh jetzt wieder heim un sag der Burgl, sie sollt der noch a paar von meine verhunakelten Kartoffeln vorbeibringen. Pfiat eich. Mei, der arme Kilian. Ich befürcht, mir haben ihm fast noch mehr Sorgen gemacht, als er zuvor gehabt hat. Und dabei hab ich mir so viel Mühe gegeben. Selbst das mit der Säg hat funktioniert. Hat zwar ein bissel schief klungen, aber es hat doch seine Wirkung nicht verfehlt. Die Kauerin sagt, dass sie heut noch von der himmlischen Musik träumt. Mei, und wie ich die Burgl mit dem Flaschenzug ins Zeh gezogen hab, dass sie wie ein Engel geschwebt ist, das war doch pfundig. Das soll jetzt alles für die Katz gewesen sein. Ja, vielleicht nicht ganz. Wie meinst du das? Ja, nicht so wichtig. Wann bist denn überhaupt hergekommen? Ah, fragen wollt ich was. Ob ich das ganze Glump von dem Wunder noch brauch, weil das liegt alles bei uns am Stadelboden umeinander. Außer natürlich die Blutwürscht. Wo sind die hergekommen? Hab selten so eine himmlische Verdauung gehabt. Du kannst das alles wegtun. Es wird kein zweites Wunder geben. Höchstens ein weltliches. Jetzt redst du wieder so mysteriös daher. Gut, dann schmeiß ich das ganze Glump weg, nicht, dass es noch wer findet. Lorenz, was machst denn du da? Burgl. Burgl, gib mir ein Bussel oder ich kann mein Leben lang nix mehr essen oder trinken. Das kann ich nicht verantworten, dass du verhungern musst. Bringst du mir die Kartoffeln von deinem Vater? Nein, ich komm nicht von daheim. Ich bin ein bissel spazieren gegangen. Was ist los? Geht's dir nicht gut? Bist ganz blass. Doch, doch, mir geht's schon gut. So gut es einem halt geht in dem Zustand. Was? In was für einem Zustand? Was ist denn los? Bist du krank? Sei statt, Walli. Na, Lenzi, es ist alles in bester Ordnung. In bester Ordnung, dass ich nicht lach. Was soll denn das jetzt? Burgl, wenn mit dir irgendwas nicht stimmt, dann will ich das wissen, und zwar auf der Stell. Sie ist nicht krank. Ganz im Gegenteil. Sie ist zurzeit gesund für zwei. Verstehst du das? Walli! Nein, Walli, das versteh ich nicht. Was willst denn du mir sagen? Du musst doch am besten wissen, was du gemacht hast, dass sie sich so fühlt. Was hab ich gemacht? Jetzt raus mit der Sprach! Walli, du hast mir versprochen. Was hat's dir versprochen? Versprochen hin oder her. Dein Schatz ist in guter Hoffnung. In guter Hoffnung, dass wir zwei heiraten können, ja, das bin ich auch. Ja, bist du so blöd oder tust du nur so? Deine Mama kann sich freuen, sie wird Oma. Jetzt hat er's kapiert. Das dauert bei den Männern oft ein bissel länger, bei denen ist das Sprachzentrum nicht so gut ausgebildet wie bei uns Weiberleut. Ich glaub, ich krieg einen Vogel. Da hab ich geglaubt, du bist ein liebes und ein anständiges Madel und dann willst du mir ein Kind unterschieben? Aber Lenz, das tu ich doch nicht, das hab ich doch nur gesagt, Ja, was ist denn mit dir los? Ich hab gemeint, du hast die Burgl gern und jetzt lässt du sie einfach fallen, weil sie ein Kind von dir erwartet. Walli, sei mir nicht böse, aber das geht dich eigentlich einen Scheißdreck an. Wie redst denn du mit mir? Schließlich bin ich der Burgl hier. Ihr was, ha? Ihr Widerhex! Ihr Beistand! Und du bist das größte Rindviech, wenn du das Madel jetzt mit deinem Kind sitzen lässt. Mit meinem Kind? Dass ich nicht lach, soweit ich weiß, gehören zum Kindermachen aber noch zwei dazu. Und ich kann mich nicht erinnern, dass ich irgendwas dazu getan hätt. Ja, zuerst den Rahm abschlecken und dann die Milch sauer werden lassen. Du, Walli, Walli, ich bin nicht blöd. Und ich weiß ja, dass nicht der Klapperstorch die Kinder vorbeibringt. Aber ich weiß nicht, dass zwischen der Burgl und mir irgendwann mal geschnackelt hätt. Und die unbefleckte Empfängnis wird's auch nicht gewesen sein, oder? Aber dann hätt mer ja endlich unser Wunder im Dorf, die scheinheilige Burgl. Du bist und bleibst ein Madlerauschmierer und Kammerfenster-Hallodri. Jetzt hört's einmal zu! Verschwind! Ich will dich nimmer sehen in meinem Wald! Das brauch ich mir von dir, alten Hexenlügnerin, nicht sagen lassen, gell? Und du, von dir hätt ich das auch nicht erwartet. Ich glaub, du bist ehrlich zu mir, aber du bist genauso eine Dorfschlampen wie die anderen auch. Lorenz, bleib da! Aber Walli, das hab ich doch nur erfunden, weil ich wollt, dass du ein bissel schneller zauberst. Ja, das kapier ich jetzt auch schon langsam. Mei, das mit dem Kinderkriegen, da kennst du dich noch gar nicht aus, gell? Mei. Ich muss ja noch. Bleib da. Besser nicht. Solange er sich nicht beruhigt hat, machst du's nur noch schlimmer. Mir gengen jetzt nei in mei Hüttn und da mach ich dir en guten Kräutertee für die Nerven. Und dann red mer nochmal über die ganze Gschicht. In Ruhe. Und ich brauch jetzt en Schnaps. Keiner da. Na, wart ich, bis kimmt. Mir schwirrt mein ganzer Kopf. Ja, grüß dich, Johannes. Grüß dich, Walli. Ja, was is denn dir über die Leber gelaufen? Hab ich schon wieder was falsch gemacht? Wenn's wegen dem is, wann ich da wegzieh, dann muss ich... Du musst net fort. Kannst bleiben für immer, wenn's magst. Wieso jetzt das? Und was macht's dann mit eure ganzen hochkatholischen Wallfahrer? Es wird keine geben. Die Sach is vom Tisch. Warum denn das? Was is denn passiert? Weil's Ordinariat meint, dass das kein richtiges Wunder net war. Was? Na, da, schau her. Brief vom bischöflichen Ordinariat. Sehr geehrter Herr Pfarrer, na, wo steht's denn? Sind wir zu der eindeutigen Ansicht gekommen, dass es sich bei Ihrem beschriebenen Ereignis mit Sicherheit nicht um ein Wunder oder eine Heiligenerscheinung handelt. Dabei hab ich's doch mit eigenen Augen gesehen. Diese Schreibtischtheologen, die haben doch keine Ahnung net. Und dann sind die vielen unterschiedlichen Utensilien nicht nur ungewöhnlich, sondern auch unpassend. Also die Blutwurscht hab ich auch net verstanden. Damit ist abschließend zu sagen, dass wir bla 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 keinen Wallfahrtsort befürworten. Das is ja wohl das Letzte. Da mach ich mir so a Arbeit und leg a perfekte Inszenierung hin. Na gut, das mit die Blutwurscht war a bissel viel. Aber der Lorenz, so a schöne Musik hat er gemacht und das Feuerwerk und das Licht. Sogar ich war ganz verzaubert. Mei, und die Burgl hat so heilig dreigeschaut. Und da wollen die von dem blöden Ordenrat jetzt sagen, sie glauben an kein Wunder, die haben doch keine Ahnung. Die Burgl war die erschienene Märtyrerin. Ja, wer denn sonst? Meinst, die hätt mich da hingestellt? Red weiter. Das ist ja hochinteressant. Bittschön, sag, dass du in der letzten Minute dorert warst und nix verstanden hast, was ich da dahergeredet hab. Tut mir leid, Walli, aber ich hab jedes Wort verstanden. Bloß den Grund, warum du mich allweil zum Narren gehalten hast, den musst mir noch verraten. Ich wollt doch nur em Kilian helfen, dass er zu a bissel Geld kommt. Mei, bist du a gute Haut. Ich hab immer gewusst, dass du tief in deinem Innern eine reine Seele hast. Seit wann bist denn du so nett zu mir? Und seit wann hab ich a Seele? Ich bin doch a Hex. Ein Mensch bist du und recht aufs Kraut bist du auch. Wer sonst hätt das Ganze veranstaltet, bloß um einem armen Kartoffelbauer zu helfen? Sicher, ich bin neigefallen, aber das verzeih ich dir. Warst du heut schon beim Wirt? Bist du besoffen? Vergebung ist die reinste Tugend. Bist heut irgendwie komisch drauf. Walli, ich find, du bist heut besonders hübsch. Aha. Macht das Zölibat blind? Ich stell grad fest, dass du was ganz Besonderes bist. Wenn du a neue Pfarrersköchin brauchst, ich steh net zur Verfügung, dass du das gleich weißt. Ich brauch keine neue Köchin net. Apropos. Weißt du, wie's Kindermachen geht? Aber sicher weiß ich das, Walli. Was für a Frag an einen Pfarrer. Da drin sitzt nämlich a 20-jähriges Dirndl, das meint, dass man a Kind allein schon vom Puzzeln kriegen kann. Mei, in dem Alter war noch net einmal ich so naiv. Ja, das tät ich jetzt net unbedingt unterschreiben. Und warum verzählst mir das Ganze? Ja, so wie's ausschaut, braucht das Dirndl auf jeden Fall a kleine Nachhilfe in Sachen... Sprich's net aus, ich weiß schon. Wer ist es denn? Und warum muss ich das machen? Das Madel ist die Burgl. Und du bist der Richtige, weil du a Mo bist. Was bin ich? A Mo. Ach so. Aber in dem Fall bin ich, glaub ich, der Falsche. Warum machst du das net, hä? Du hast doch da viel mehr Erfahrung. Du hast doch schon in der Schul versucht, mir allweil einen Kuss zu geben. Also, warum net? Des geht net, weil die Burgl mei kloans Dirndl is. Sag des nochmal. Stehst du eigentlich immer unterm Beichtgeheimnis? Wenn mir wer sagt, dass des e Beicht is, dann schon. Also gut. Dann is jetzt alles, was ich dir sag, e Beichte. Du hast schon richtig gehört. Ich bin der Burgl ihr Mutter. Aber ich warne dich. Sie weiß nix davon, dass ich ihr Mutter bin. Das bleibt unser Geheimnis. Du hast also e Kind. Findst du net, dass du schon e bissel alt bist dafür? Die Sarah war 90, wie sie den Isaak gekriegt hat. Und ich damals grad 40. Ich sag schon nix mehr. Aber du hast es hergegeben. Was glaubst, wie das Madel behandelt worden wär als Tochter von einer bucklerten Hex? Der Vater war schnell über alle Berg. Was hätt ich denn mache sollen? Und das war sicher das Beste für sie. Den Kilian hab ich mir schon ganz genau rausgesucht. So, und jetzt geh nei und klär sie auf. Aber net zu viel, verstanden? Keine Angst, ich bin ja Pfarrer, ein Mann Gottes. Jetzt muss ich nur noch das Rindviech von Lorenz einfangen. Ui, das is e pfundige Idee. Ich sieh etwas, was du net siehst. Und das ist? Ja, jetzt musst schon weiterreden, sonst gult dir das Spiel net. Das is unser Pfarrer mit der Burgl. Geh, Moserin. Du musst schon etwas sagen, was auch wirklich da ist. Ja, und wie das wirklich da is. Ha? Ja. Was, wie? Lass mich auch schauen. Ja, ich kann das net genau erkennen, aber das is mit Sicherheit die Burgl. Jetzt geh weiter, tu mal dein Brauereioarsch auf die Seit, nimm. Ja, ja, ja. Weil schau, und den Arm hat er so um sie rumgelegt, gell? Das ist ja wirklich unser Herr Pfarrer. Ja. Was dären denn die da? Nach Stricker schaut das net aus. Ja, aber du wirst doch net glauben, dass die Burgl und unser Hochwürden. Ja, ich glaub gar nix, aber die Fakten sprechen für sich, gell? Ja, und jetzt schau, jetzt macht er auch noch so komische Bewegungen mit der Hand. Du, die schaut ja fast so aus, als ob er ihr erklärt, wie. Karin, mach die Augen zu, das ist bloß für Erwachsene. Ja, das ist ja besser, wenn du das net siehst, gell? Mei, wie interessant. Mei, der kann fei gut mit seine Händ so erklären. Ja, woher kennt denn unser Herr Pfarrer solche Sachen? Was denn für Sachen? Also, Karin, ich glaub, wir haben unseren Pfarrer sauber unterschätzt. Also ich jedenfalls wer gleich nächste Woche um ein persönliches Beichtgespräch bei ihm bitten. Au! Aua! Ui, ah, gib Versteck. Jetzt sträub dich net so, sonst reiß ich dir dei Ohrwaschel doch noch aus. Lass mich aus! Ah, ich will net mit der Burgl reden. Und ob du das willst. Ich weiß gar net, was ich da überhaupt noch soll. Das ist doch schon alles ausgeredt. Gar nix ist ausgeredt. Doch! Die Burgl kriegt ein Kind und das ist gewiss net von mir. Das ist ein Start, jetzt wird's immer interessanter. Du brauchst dich nimmer so verteidigen. Ich weiß schon, dass du dich dem Madel gegenüber anständig verhalten hast. Du hast die Wahrheit gesagt. So, so, hat sie's zugegeben. Ich hab nicht gelogen und ich war immer ein Kavalier. Schließlich hab ich das Madel so narrisch gern. Nicht umsonst wollt ich's heiraten. Mei, ja, ja, nur ein Ton und ich patsch dir eine, dass du nicht weißt, ob's katholisch oder evangelisch bist. Aber das kannst du doch immer noch. Ja, freilich, mit einem fremden Kind. Wenn du sie wirklich gern hast, dann darfst du ihr das möglicherweise verzeihen. Verlangst aber einiges. Ja, so schnell kann ich das nicht entscheiden, da darf ich schon noch drüber nachdenken, oder? Aha, du denkst also drüber nach. Ja, freilich. Wer immer der Vater ist, das kann nur so ein ausgeschaumter Hammi sein, der das Madel ausgenutzt und überrumpelt hat. Die Burgl selber ist wahrscheinlich am allerwenigsten schuld an der Geschicht. Ja, wer meinst jetzt du, dass der Vater ist? Der Pfarrer weiß zumindest, wie's geht. Lorenz, jetzt bin ich endgültig davon überzeugt, dass du der Richtige für die Burgl bist. Und drum werd ich dir jetzt einmal was sagen. Die Burgl is net nur unschuldig, sie is a ganz unbefleckt. Mei, eine unbefleckte Empfängnis. Und das bei uns im Dorf. Wie meinst du das? Ich mein, dass sie gar net schwanger is. Das war alles nur, na ja, sagen wir einmal, ein Irrtum. Ist das dein Ernst? Na, wenn ich's dir doch sag, es ist alles in bester Ordnung. Sie kennt sich halt noch net aus. Sie hat scheint's nur was falsch gegessen. Ich kenn mich jetzt überhaupt nimmer aus. Walli, wenn das stimmt, dann wird ja doch noch alles gut. Da druck mich net, ich bin nimmer die Jüngste. Aber wennst unbedingt willst, da kannst mir ja e Bussel geben. Mit der größten Freud. Da is ja das falsche Luder. Und du, Lorenz, lass sofort die alte Hex aus, oder willst, dass mer dreckert machen? Mutter, was machst denn du da? Vater hast du auch gleich mitgebracht. Ganz recht, und du schaust, dass du runnerkommst da. Ich kann mich hinstellen, wo ich will. Und über die Walli lass ich nix kommen, das ist eine gute Haut. Da gehst du, hab ich gesagt. Du bist ein Bichelbauer. Und in Zukunft hast du mit solchen da nichts mehr am Hut. Hast mich? Ah, lass den Burm doch machen, was er will. Du bist ganz stark. Du bist das Schlechteste, das Hinterfotzigste, was ich jemals in meinem ganzen Leben kennengelernt hab. Du bist doch schuld an der ganzen Geschichte. Was für eine Geschichte? Da! Was denn für eine Geschichte? Mit dem ganzen Krempel da. Hab ich heut bei unserm Stadelbohn umgefunden. Zuerst hab ich net gewusst, was das alles soll, aber dann is mir Licht aufgegangen. Lorenz, wie kommt denn das ganze Graffi zu unseren Stadelboden nauf? Hast du etwa gar mit der unseligen Erscheinung von vor 14 Tagen was da, hä? Das ist doch das Gewand von der komischen Heiligen, hab ich recht? Ui, jetzt geht's uns an den Kragen. Ja, Walli, jetzt mein ich, sind wir aufgeflogen. Ja, nicht ihr seid aufgeflogen, sondern bloß die alte Hex da. Wir werden selbstverständlich kein Sterbenswörtlein darüber verlieren, dass unser depperter Sohn da auch mitgemacht hat. Na, na, das soll die Walli ganz allein auslöffeln, hast mich? Pass auf, was du sagst. Oder ich verwandle euch alle in Natter, in Natter! Hör doch auf mit deiner Rumfuchtelei, auf dein Zauber fallen wir nimmer nei. Aber ich kann wirklich hexen. Wart's nur ab! Wennst du wirklich hexen konntest, dann hättst das ganze Theater net auf die Füß stellen müssen. Walli, Walli, lass doch gut sei. Das bringt doch jetzt alles nix mehr. Ja, es stimmt. Wir haben die Heiligenerscheinung bloß vorgespielt. Es gibt kein Wunder. Ja, da ist das Ordinariat ganz von selber draufgekommen. Ich hab einen Brief gekriegt von denen. Aus ist es. Nix ist. Nix ist mit dem Wallfahrtsort. So was wie die, das müssen wir davonjagen. Oder noch besser, einsperren. Wir lassen gleich mit dem Verbrenner auf den Scheiterhaufen. Das ist eine gute Idee. Schamt euch! Und dass ihr's gleich wisst, ich werd heiraten, und zwar die Burgl, und da könnt ihr euch auf den Kopf stellen. Was? Das Trutscherl von dem Kartoffelbauern? Das kommt überhaupt nicht in Frage. Und ob! Und wenn euch das nicht passt, dann könnt's mich ja enterben. Das wird schneller passieren, als du denken kannst. Wo ist denn der Herr Pfarrer? Kilian, du störst. Erstens ist der Pfarrer nicht da. Und zweitens, lass dir ein für alle Mal gesagt sein: Ich habe kein Interesse an deinem Kartoffelacker. Morgen ist das Geld da. Das ist mir wurscht, wie du das zusammenbrichst. Schon recht, Bürgermeister, aber wo ist denn jetzt der Herr Pfarrer? Da drin ist er! Was macht's denn es da? Das ist gar nicht so wichtig. Was der Herr Pfarrer macht, das ist wichtig. Was macht denn der Herr Pfarrer da drin? Der ist da drin und hat alles mitgehört, was da draußen vor sich geht. Die Plärrerei war ja nicht zum Überhören. Die Burgl hat fast nichts verstanden von dem, was ich ihr gesagt hab. Was? Die Burgl ist auch da? Ja, die ist auch da. Burgl? Lenzi! Lenzi! Ja. Ja, aber hey, schamt euch gar nicht, hört's auf mit der Rumwuselei! Das ist nicht zum Anschauen. Lass du das arme Kind aus! Die ist nichts für dich, du hast was Besseres verdient. Du meinst was Reiches, stimmt's? Ja, ja. Ein Madel, das ihr eigenes Geld mitbringt und wo ich sicher sein kann, dass sie nicht scharf ist auf die Sache von meinem Buben. Dann dürfen's ja eigentlich gegen mein Madel nix haben. Wie darf ich denn das verstehen, hä? Ich hab große Neuigkeiten. Ich hab grad einen Brief gekriegt vom Bezirksamt und die schreiben mir, dass sie nach der Untersuchung von den Bodenproben und dem Quellwasser festgestellt haben, was, ich lies euch vor. Können wir Ihnen mitteilen, dass es sich bei der auf Ihrem Grundstück befindlichen Quelle um eine hochwertige, bewiesenermaßen effektive Heilquelle handelt. Geh weiter, du Herr, das muss ich selber lesen. Das ist ja ein richtiges Wunder. Heißt das, dass es jetzt aus dem Schneider seid? Mei, wer hätt das denkt? Dann wird unser Dorf kein Wallfahrtsort, sondern ein Kurort. Ja, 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 Moment, Moment, Moment. So schnell schießen die Preißen net, gell? Da mein ich, hat mein zukünftiger Schwiegervater aa noch e Wörterl mitzureden. Na, Bürgermeister, ist die Burgl jetzt net gleich viel attraktiver als Schwiegertöchterl? Ich habe nie gesagt, dass sie nicht so attraktiv genug war, ne? Geh weiter, halt, steh net so rum, mach was. Der Kilian hat die Heilung Geld welle. Ja. Madel, komm an die Brust deiner zukünftigen Mutter. Hast ja immer auf eine verzichten müssen. Jetzt hast ja mich. Kilian, da kann ich auch nicht so sein. Lass uns Frieden schließen, damit wir dem Glück unserer Kinder nicht mehr im Weg stehen. Geh weiter, schluck ein. Das geht jetzt schon ein bissel schnell. Ja, also. Burgl, willst du den Lenz wirklich haben? Ja, Papa, den und keinen anderen. Also gut, wenn das offensichtlich das Glück von meiner Burgl ist, na halt, eingeschlagen. Eingeschlagen? Da hast du deine Quelle wieder. Das ist wieder ein Wunder. Ja. Ich muss nicht wegziehen. Die Burgl kriegt ihr Sparbücherl, eine Hochzeit steht ins Haus und meine Schulden bin ich auch los. So wie ich dir das gesagt hab. Ich hab doch gewusst, Walli, dass dei Hexerei was hilft. Ganz gleich, wie du das auch angestellt hast. Weißt, die inszenierte Heiligenerscheinung war die eine Sach, aber dass ich's bei der Bitterquelle hab stattfinden lassen, eine andere. Weil als Hex kenn ich mich mit Heilkräutern und Heilwassern ja aus. Ja, und ich tät jetzt sagen, dass wir alle zum Bichelbauer in sein Wirtshaus gehen und die Verlobung feiern und die Entdeckung von der Heilquelle. Das ist eine gescheite Idee. Komm, Karoline, lass uns auf die Kosten anderer amüsieren. Ja, das tust doch du alleweil. Ja. Jetzt geh weiter, Alter. Unser Bub heiratet, darf uns doch nicht lumpen lassen. Nix da. Die Feier zahlt immer der Brautvater. Das ist sehr vernünftig, ja, das ist gut. Weil ich hab ja in Zukunft einen Haufen Geld. Ja, Bürgermeisterin, hä? Hast du nicht einmal gesagt, dass du eher dem alten Moser sein Hintern einschmierst, bevor dein Bub das Armenhausmadel heirat? Da, ich wünsch dir viel Spaß. Ja, und was ist mit dir, Walli? Kommst du auch mit? Na, Pfarrer, geh nur zu, ich hab da nix verloren. Na, wie du meinst. Aber eins versprich ich dir. Ich werd deinen Ruf als Hex wiederherstellen. Ein paar heftige Predigten von der Kanzel gegen die und dei Hexerei und die Leit werden dir die Hütten wieder einrennen. Das versprech ich dir. Du bist und bleibst ein Schlitzohr, dank dir recht. Und ihr zwei verliebte Schneckerl, ihr macht euch jetzt auch auf den Weg. Ja. Walli, ich weiß gar net, was ich sagen soll. Ohne die wären mir nie da, wo mir jetzt stehen. Ich hab doch gar nix da. Doch. Und ich glaub, du kannst doch ein bissel zaubern. Wie hätt das alles sonst so kommen können? Naja, vielleicht weißt du das ja selber net. Du bist was Besonderes, Walli. Ja. Besonders blöd bin ich manchmal. Also, jetzt verschwind's endlich. Ja, wir gehen ja schon. Bis auf unsere Hochzeit. Da kommst du fei schon, gell? Und wenn ich die mit dem Kaibestrick hinziehen muss. Pfiat di, Walli. Pfiat di, Walli. Pfiat di, Burgl. Mei Dirndl, wenn du wüsstest, wie ich mich für dich frei. Ein Kreuz ist schon im Leben. Aber sie wird glücklich, da bin ich mir ganz sicher. Na, Fidibus, bist wieder da. Kater, es sind Dinge passiert, das glaubst du gar nicht. Fast ein bissel viel für einen Tag. Ah, jetzt bin ich miad. Walli, darf ich dich noch einmal stören? Mein Kind, hast du mich jetzt aber erschreckt. Was ist denn? Du bist gar keine Hex, gell? Na, aber das hätt der Lorenz dir schon noch verraten. Der hat es gewusst. Er ist mir halt auf die Schlich gekommen. Dann brauch ich ja gar keine Angst mehr haben. Jetzt hab ich noch stärker so ein seltsames Gefühl. Aber nicht schon wieder, dass du ein Kind kriegst vom Händwaschen oder so. Na, jetzt bist wieder wie früher. Aber vorher, ich weiß auch nicht. Als wir zwei vorhin allein in deiner Hütte waren, da hast du so ganz anders mit mir geredet. Mehr so, wie ich immer geglaubt hab, dass eine Mutter mit ihrem Kind redet. Walli, Täusch ich mich oder hab ich da was gspürt? Burgi, du kannst gern glauben, dass ich vielleicht mehr bin für di. Und ich traum aa e bissel davon. Aber glaub mir, Dirndl, selbst wenn's da noch was anderes zwischen uns gab, dann... Was dann? Dann war das net gut für di. Aber wer immer aa mei Mutter is, ich bin mir sicher, dass sie damals keinen anderen Ausweg gsehn hat. Sie hat wahrscheinlich net so viel liebe Menschen um sie rum gehabt wie ich. Und sie hätt keinen besseren Ziehvater als den meinigen finden können. Du hast recht. Ein guter Mann bleibt aa immer ein guter Mann. Und e Hex bleibt in die Augen von die Leit immer e Hex. Aber mir war das doch wurscht, was die Leit sagen. Ja, aber mir net, Burgl. Glaub mir, die Welt is net so verständnisvoll, wie du meinst. Ja, außerdem war das doch alles nur so dahergeredt. Du täuschst di, Madel. Ich bin nur e gute Freundin für den Rest deines Lebens. Du hast einen rechten Vater und einen wunderbaren Mann an deiner Seite. Geh zu deiner Familie und leb dein behütetes Leben. Gut, Walli, dann hab ich mich wohl geirrt. Aber ich versteh das schon wirklich. Vielleicht braucht's ja nur ein bissel Zeit. Ich hab Geduld und wenn du mir irgendwann was sagen willst, dann bin ich da. Bis bald, Walli. Bis bald, Burgl. Mei Walli, du bist doch so e feigs Rindviech. Flunkerbeeren und Schwindelgras, Wahrheitskraut und Lügenmoos, Gewissenswurm im Hexenhaus, die ganze Wahrheit muss jetzt raus. Ja, Fidibus, ich geh ja schon nach. Wart, Burgl, ich muss dir doch was verzählen.